Já, verið hjartanlega velkomin aftur. Ég heiti Sigurbjartur, ekki búin að birtast hérna áður í mynd á deginum í dag. Lóa var hérna með okkur áðan. Ég er komin aftur. Já, bara Lóa er komin aftur og við erum aðeins að halda þessu bara svona lifandi og flæðandi hjá okkur í dag. Við ætlum næsta að tala við hana Maríu Sigríði Guðjónsdóttur en hún kennari við verkfræðadeild hérna í HR. Og það fyrsta sem langar að spyrja þig og kannski bara það mikilvægasta, hvernig hefur það í dag? Ég hef það bara ljómandi gott, þakka þér fyrir. En þið? Já, ég er bara slagur, ég er bara mjög ánægður að vera hérna og þetta svona inspirerandi umhverfi hefur mér alltaf fundist, sko, HR, það svona góð orka hérna inni og bara alltaf ánægilegt að koma, sko. Bjart og gott hérna alltaf, já, ég mitt. En fyrsta sem langar að spyrja þig hérna, hvað gera eiginlega verkfræðingar? Sko, verkfræðingar, hvað höfum við mikinn tíma? Nokkra mínir. Bara, let's go, sko, komum við það. Verkfræðingum eiginlega bara fátt óviðkomandi og þeir vinna í bara svo mörgum geirum þjóðfélagsins að það væri bara langt mál að telja þau upp. En svona, tökum kannski svona massan aðeins. Ef við fáum svona kjarnum. Já, akkurat, það sem flestir að vinna við, það náttúrulega eru fyrirtæki sem nefnast verkfræðistofur sem að hérna verkfræðingar og aðrir vinna á og þar aðallega verið að vinna að hönnun hluta og bara til að segja að þú ert að fara að búa til hús og þá verður verkfræðing í verkið við að hanna sér til þess að húsið þoli álag sem á að gera og hérna sé úr efni sem að standast staðla og þess að það er ekki alltaf talað sko hérna togstyrtun á milli sko arkitekta og svona verkfræðinga eða það kannski byggingaverkfræðinga. Já, það engin togstreita kannski, þetta meira samvinna. Já, því að það þarf að vera samvinna hérna á milli sko. Já, og svo hérna, svo til dæmis að þú ætlar að reisa litla virkjun kannski og þú átt bæjarlæka einhvers staðar og þá hefur sambandið verkfræðingu upp á hversu mikið afkastar hún og hérna hvað hún kemur til með að kosta og svo hérna setur hlutina í útboð þar sem að einhver verktaki býður í til þess að hérna. Nákvæmlega. Er þá verkfræðingur bara þú veist að teikna allt og skipuleggja allt og hanna? Já, hann er hannar og sé til þess að hlutirnir eigi að virka eins og til ætlast. Þannig að það svona hefðbundið starf verkfræðings að vinna verkfræðistofu. Mjög margir gera það, ég geri það áður en ég fór að kenna hér. En sko, ein spurning þannig við snúum okkur að þessa náminu. Já. Hvað er bara svona, þú veist, hvað er maður að gera bara svona alveg í byrjuninu náminu? Þú veist, hvernig þetta presentera fyrir manni því að ég geti ímyndað mér að það sé, þú veist, síðan á þriðja ári eða whatever að það séu þú veist ótal svona aðra leiðir sem maður getur sérhæft sig í og hver grunnurinn? Við erum með margar námsleiðir en fyrsta misserið er eins hjá öllum þannig að þú getur byrjað hérna í heilbrigðisverkfræði eða vélaverkfræði en það allir í sömu námskeiðum fyrsta misserið og þá mikil áhersla á raunvísindafög, sem sagt eðlisfræði og starffræði og svo svona sérhæfur þið smám saman í þína námslínu. Við erum með margar námslínur, fjármálaverkfræði og heilbrigðisverkfræði, rekstrarverkfræði, vélaverkfræði og fleiri og fleiri. Hvernig verkfræðingur ert þú? Hvað lærir þú? Ég er vélaverkfræðingur og sérhæfði mig í svona orkuverkfræði. Ég hérna að vinna við það að hérna, nýta jarðvarma og stunda rannsóknir á því, samhliða því að kenna hér. Einmitt, það náttúrulega bara, sko, eins og nefndir upphafi, kífulegu munur á öllum sem sko kemum verkfræðinar, það náttúrulega bara nánast ekki sambaralegt að tala að sko fjármálaverkfræðingur og síðan, hérna, þú veist, það sem Orkuðu þú gerir, sért sko, sé eitthvað rosalega skilt, þannig séð, sko, þó að það byggir kannski sama grunni. Þetta byggir á sama grunninum og svo eru líka fjármálaverkfræðingar sem vinna við það að útli virkjanir og vélavirkræðingar sem finn í fjármálageranum, þannig að það er alveg, það er hérna, þú ert ekki að loka neinum dyrum þó að þú veljir eina leið umfram aðra. Verður einhvern tímann of mikið af verkfræðingu? Alveg pottet ekki, því að hérna bara starfsvið verkfræðinga er svo rosalega breytt að einu sinni voru allir verkfræðistofu, en í dag eru þeir svo víða, bara í kennslu og í rekstri fyrirtækja, í fjármálafyrirtækjum og hjá sveitafélögum, ríki, vegagerðinni, alls þar. Bara út allt, algjörlega. Hérna, við erum að reyna út tíma með þér, en María segir því, takk kjærlega fyrir að koma. Já. Og við kíkjum aftur bara innan skamms og ætlum þá að tala við nemenda í fjármálaverkfræði og það verður gaman að svona aðeins að fá grúska í því. Fá eins í nemendana, sko. Já, fá eins í nemendana, það skiptir alveg miklu máli, þannig að við bara verðum með ykkur aftur eftir smá stund. Já, og við erum komin rakleiðis aftur í lofti hérna í HR og Lóa. Við erum komin með frábæra nemenda sem ammitt á rekstrarverkfræði braut hérna í skólanum og að klára bara núna í vor. Hún heitir Stella Dögg Blöndal, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Og hérna, hvernig dagur er þið búin að vera?
Bara mjög góður. Alltaf rigning úti en. Já, það er búið að vera smá svona, ja, dálítið eitthvað. Smá erfitt það sko. Má ég spyrja þig þarna þú ert í rekstrarverkfræði. Já. Hvað þarna varst að læra í skólanum? Heyrðu, rekstrarverkfræði, þetta svona verkfræðigrunnur, þú veist, starfræði, eðlisfræði með svona rekstrar ívafi, þannig að við erum að læra rekstur, stjórnun, birgðastýringu, fjármálafyrirtækja. Já, þetta svona smá viðskiptafræði business inn í verkfræðinni. Okay. Ok. Og hvað þarna ertu svona þegar þú byrjaðir í þessu námi, varstu búin að sjá fyrir hvað langaði að vinna við? Varstu bara Nei, alls ekki sko. Ég bara svona var að reyna að skoða hvað ég sterk í grunnþjónum og svo. Var þegar þú varst á fyrsta ári, þú veist, varstu þá varstu búin að ákveða hvaða þú veist hvað sérhæfingu þú ætlar að fara í eða? Sko ég vissi ég var með áhuga á nýsköpun og stjórnun. Þannig að ég var svona aðeins að leita því og reyndi svona með að námi mitt út frá því og taka valfög þá í nýsköpun og stjórnun. Þannig að já, svona aðeins, ég vissi hvert ég ætlaði, en maður veit aldrei alveg. Einmitt. Hvað svona, þú veist, hver myndir þú segja að vera bara svona kostirnir, bara svona bestu kostirnir við að stunda nám hérna? Svona nám hér? Aðstaðan mjög góð og bara svona stemningin. Góð stemning, félagslífi, það alltaf eitthvað í gangi, það rosalega mikið að tækifærum. En maður Já, reyna að sjá þau, það rosalega margt í boði, góði kennarar, námið mjög sterkt. Ég finn það alveg ég með góðan grunn núna að fara að fara í mastersnám. Ertu búin að vera, skilur, fá oft einhverja vinnur með náminu, þú veist, og þegar ferðu bara inn á okkur verkfræðist og Ég get sagt að ég var í hana starfsnámi, sem ég mæli endilega með að allir gera eða þeir geta, að hana, ég var í starfsnámi hjá Advanja. Okay. Og það er svona starfsreynslan sem er mjög verðmætt þegar maður kemur úr námi að vera með einhverja starfsreynslu. Og hvernig það þá, þú veist, ég alls ekki kunnur sko, þessu svona vinnu landslagi, veist, hvernig hérna, erfitt að fá vinnu núna beint eftir sko, BS-gráðu eða langar sko, því bara að fara strax í master? Akkurat núna í COVID þá það náttúrulega erfitt. Okay. Þannig að það bara beint í masterin eða? Já, ég bara beint í master og var búin að ákveða það, þannig að þetta svo sem ekki, þú veist, vandamál fyrir mig. Já. En í hverju ætlar í master? Rekstrarverkfræði, með áherslu á nýsköpun. Þú varst í rekstrarverkfræði og svo heldur áfram. Og svo var ég í master. Já, er rauninni bara að klára verkfræði gráðana. Þannig að þá er kannski svona rekstrarverkfræði með áherslu á nýsköpun, þá svona kvikna upp, svona, eða svona það sem kviknar upp á mér, þá er bara svona, þú veist, kannski einhver svona efling á frumkvöðlastarfsemi og eins og er búið að vera gera með þannig gullleggið og það. Gullleggið, já. Ég var einmitt í nýsköpunar og frumkvöðlanefndinni hérna í HR og við stofnum frumkvöðlasetrið í fyrra. Okay. Og þá var ég einmitt í verkefnastjórn gullleggsins og hitti Icelandic Startups og þú veist, var svona í mikið samstarfi fyrirtæki. Og það er alveg frábær fyrirtæki, já, það. Já, nefnilega. Langa. Bara fylg tengslan í þetta að fá að kynnast þeim öllum og þú veist, já. Er þarna, ertu þó bara, þú veist, langar þegar þú útskrifast að fara bara og reyna að stofna fyrirtæki? Já, ég nú þegar búin að því, sko. Ég búin að vera með einrekstur með náminu, þannig að þetta er svona hluta því, já. Og geturðu farið út í það hér? Hérna heima? Nei, hér, geturðu farið út í það hér í þessu viðtali? Já, hvað fyrir reksturinn þinn er, ef þú veist hvað þú gerir. Já, ef þið viljið fara út í það. Já, bara, minnst það gæða spennandi að það, sko. Ég með, sem sagt, gróðrús og að rækta til þess einu vatnsmelónu ræktandinn á Íslandi. Okay. Í alvörunni? Já, þetta svona. Okay. Og hvað gróðrúsið? Gúrkur, tómatar í Borgarfirði. Geggjað. Þannig að bara hérna í verkfræði og svo með gróðurhús í Borgarfirði. Já, ég reyndar geta ekki verið mikið núna því ég frá út í mastersnám, þannig að það aðeins að slíta mig frá því. En þetta, þú veist, minnst þetta vera mjög inspirerandi einmitt að bara, já, þú veist, og gaman að læra eitthvað sem maður er að gera. Maður heyri líka oft, sko, svo mikið af námum sem skilur eru flókin. Já. Og hérna, og maður einhvern veginn sko sér ekkert endilega sko sköpunartækifæri í því, en þau eru svo augljós, þú veist, í svo mörgum námum sko. Og líka þegar maður er svona að gera og meðan maður er að læra, þá er svo gott að tengja það saman. Þannig að Er þetta að kaupa melunar? Er það ekki lengur að því ég er að fara út, þá er ekki melunar, en það var að kaupa í Ljómalind í Borgarnesi. Okay, gekkja. En bara Stella Dögg, takk kærlega fyrir viðtalið, gaman að spjalla við þig. Já, og gangi ég að vera í master og bara takk. Let's go sko. Já. Yeah.